Forstöðumaðurinn í Arnarholti sagði að mikill sori hefði átt sér stað á heimilinu í bréfi sem hann sendi Borgarspítalanum árið 1984. Hann sagði að ósóminn væri varinn ofanfrá og gagnrýndi nefndina sem komst að þeirri niðurstöðu að ekkert þyrfti að gera í Arnarholti. Þróun faraldursins í hagstæða átt að því er fram kemur í nýju spálíkani. Smitstuðull vel undir einum. Ekkert má þó út af bregða segir forsvarsmaður líkansins. 11 ára nemendur í Álftamýrarskóla eru sammála að óþægilegt sé að vera með grímu í kennslustundum. Þau vona að þau megi hætta því 17. nóvember. Formaður Sjálfstæðisflokksins sakaði formann Viðreisnar á Alþingi í dag ömurlega tilraun til að tengja Sjálfstæðisflokkinn við hneykslismál í Evrópu sem varðaði réttindi pólskra kvenna til þungunarrofs. Pabbi landsliðsfyrirliðans í fótbolta segist ekki hafa góða tilfinningu fyrir leiknum gegn Ungverjum í kvöld. Hann ætlar samt að spá okkur sigri, kannski af því hann þolir ekki sjá son sinn tapa. Komið sæl. Forstöðumaðurinn í Arnarholti gaf í skyn í bréfi sem hann skrifaði eftir að hann lét af störfum að starfsmenn innan heilbrigðiskerfisins hefðu hylmt yfir ósómann sem átti sér stað á heimilinu. Hann sagði að málið væri rannsóknarefni og spáði því að úr yrði blaðamál. Starfsfólk á vistheimilinu Arnarholti lýsti ómannúðlegri meðferð á heimilisfólki í ítarlegum vitnaleiðslum fyrir tæpri hálfri öld. Greint hefur verið frá því sem framkom í vitnaleiðslunum í fréttum í vikunni. Forstöðumaður í Arnarholti allt frá 1944 til ársins 1979 var Gísli Jónsson. Fréttastofa hefur undir höndum bréf sem Gísli sendi Borgarspítalanum árið 1984, 5 árum eftir hann hætti sem forstöðumaður. Borgarskjalasafn staðfesti við fréttastofu í dag að bréfið væri til í málasafni Borgarspítalans. Bréfið eins konar uppgjör Gísla við tímann í Arnarholti en yfirskrift þess síðbúnir þankar vistheimilið í Arnarholti. Gísli rekur sögu heimilisins og segir meðal annars að illa hafi gengið að fá hjúkrunarfólk til starfa og því hafi verið notast við ófaglært starfsfólk að mestu. Þá gagnrýnir Gísli harðlega yfir hjúkrunarmanninn á heimilinu. Allir voru dregnir í dilka og flestir voru mjög slæmir, en alltaf var einhver einn góður og þá mjög góður í nokkra daga, svo var hann lang vestur af öllum. Gísli segir að starfsháttum hjúkrunarmannsins hafi verið harðlega mótmælt af starfsfólki Arnarholts. Þá víkur Gísli söguna nefnd læknana þriggja sem skipuð var til þess að rannsaka aðbúnað í Arnarholti. Nefndin tók viðtöl við 24 þáverandi og fyrrverandi starfsmenn í Arnarholti og lýstu margir þeirra ómannúðlegri meðferð á heimilinu. Þrátt fyrir það komst nefndina þeirri niðurstöða engra úrbóta væri þörf. Gísli skrifar. Og voru þetta eins konar yfirheyrslur þar sem leitast var við að hártoga og ómerkja framburð þeirra sem sögðu satt og rétt frá því sem var spurt og var það allt mjög í sama anda eins og framkoma fyrrverandi borgarlæknis sem ávalt varði gerðir hjúkrunarmannsins hverjar sem þær voru. Þá segir Gísli að í yfirheyrslunum hafi verið fengið fólk sem hafi verið í afleysingum í stuttan tíma og ekkert þekkt til málsins. Það fólk hafi verið matað réttum andsvörum við alla þá sem sagt höfðu sannleikan. Öll framkoma læknanefndarinnar svo og framkoma fyrrverandi borgarlæknis og kó í þessu máli gæti verið ærið rannsóknarefni eða jafnvel blaðamatur og er ekki útilokað þótt seint sé að það gæti látið sig gera. Þá segir Gísli að það sé komin tími til að laga hjúkrunarmálin í Arnarholti, það sé aldrei of seint. Loks segir Gísli það sem gekk á í Arnarholti. Dæmin eru því miður allt of mörg og hafa geyma mikinn sora, sérstaklega hvað sjúklingana snertir, en enga síður stofnunina starfsliðið. Svona mál sem þessi gætu aldrei gerst nema við óheilbrigðar aðstæður, þar sem ósómin varinn ofanfrá, þar sem litlir karlar hafa komist í áhrifastöður og hafa haft tækifæri til að verja ósóman. Maður hlýtur að vona að það sé liðin tíð og heilbrigt fólk vinni að heilbrigðismálum hér eftir. Kirkjulandi 5. febrúar 1984, Gísli Jónsson. Gísli lést 7 árum síðar árið 1991. Forsvarsmaður Spálíkans Háskóla Íslands þróun kórónuveiru faraldursins segir leiðina verið rétta átt en það gangi hægt. Mikill vöxtur á faraldrinum í nágrannalöndunum geti sett strik í reikninginn ef ekki verður farið með gát. Svona lítur sviðismynd vísindamanna í nýju spálíkani út. Gert ráð fyrir að smitstuðullin haldist undir einum en það þýðir að hver smitaður smiti færri en einn annan. Rauða línan á efra línuritinu sýnir smitstuðullin einn. Neðra línuriti sýnir glöggt þriðju bylgjuna og rauða línan þar þýðir 5 smit á dag.
Fimm smit eða færri þýða að hægt að komast á grænan lista hjá Evrósku sóttvarnastofnuninni. Þetta að fara áfram í hagstað átt en bara hægt því miður ekkert hratt. Þið horfið á smitstuðulinn, hann undir, vel undir einum. Já, þess að punktmatið vel undir einum en svo alltaf öryggi í kring sem endurspeglar það óvissuna í tölunum og sveiflurnar. Efri óvissumörkin eru yfir einum, segir Tór, og því ekki hægt að halda því fram að smitstuðullin sé komin undir einn. Og við sjáum alveg að smitstuðullin hann var mjög hár bara fyrir bara mánaðamótin og þetta hefur færi lækkandi og við erum semst að bara gera ráð fyrir núna að þetta haldi svona nokkuð stöðugt, hvað var það smitstuðullin. Í spálíkaninu gert ráð fyrir að allt gengur vel og fólk tekur þátt í sóttvarnaaðgerðum að þá geti ástandið orðið hugsanlega viðunandi fyrsta sunnudag í aðventu, það 29. nóvember. Nú að koma desember og einhver von kannski á auknum ferðalögum og ef við skoðum bara stöðana í löndunum í kring þá alveg gríðaleg aukning í tíðinni þar og ástandið bara ekki gott. En ef það kom inn smit í gegnum landamærin þá eru aftur komin í slæma stöðu. Það má ekkit svo mikið bregð út. Heilbrigðisráðherra komin með minnisblað sóttvarnalæknis þar sem lagðar eru til lítilsháttar tilslakanir á sóttvarnaaðgerðum. Sóttvarnalæknis segir virkilega ánægjulegt að lyfjaframleiðendur Pfizer hafi tekist að þróa bóluefni. Upplýsingar síðustu daga geti gefið okkur vonir að við getum jafnvel hafið hér bólusetningu á fyrri hluta næsta árs. Nú þessar upplýsingar eiga því að blása okkur vonir í brjóstum að við séum að hugsanlega horfa fram til loka COVID-19 þó að sjálfsögðu sé ýmislegt sem geti komið upp á næstunni sem geti komið í veg fyrir þær vonir. Íslandi hefur verið tryggður aðgangur að bóluefninu í gegnum Evrópusambandið. Þegar bólusett var við svínaflensunni árið 2009 var deilt hvaða hópar ætti að vera í forgangi. Sama staða gæti komið upp núna. Ég býst alveg við því að það verði svona einhver havari og einhver metingur á milli starfstétta og einstaklinga og það fer bara líka eftir því hversu hratt við fáum bólefni. Ef við fáum lítið af bólefni í einu og þurfum að bíða lengi eftir því magni sem við þurfum, að þá verður óanægjan örugglega meiri. Einn lést af völdum COVID-19 á hjúkrunarheimilinu Sólvöllum á Eyrarbakka í gær. Alls hafa nú 25 látist hér á landi, þar á 15 í þriðjubylgju. Fjöldi andláta núna rakinn beint til landakotshópsýkingarinnar. Niðurstöður úttektar hana verða kynntar á morgun. 18 koronaveiru smit greindust í gær, 4 voru utan sóttkvíar. 61 innilegjandi á Landspítala með eða eftir COVID-veikindi. Helmingur þeirra útskrifaður úr einangrun, að mestu eldra fólk sem lengur jafna sig eftir veikindin, en örðugt að senda þau annað vegna hópsýkingarinnar á landakoti. Þá eru 2 enn með COVID-veikindi á sjúkrahúsinu á Akureyri. Sóttvarnalæknir skilaði minnisblaði gær til heilbrigðisráðherra áframhaldandi sóttvarnaraðgerðir frá 18. nóvember. Og þetta eru einhver liti tilslakanir eins og ég sagt áður, ég held að þurfum fara mjög hægt. Það kannski, tillögurnar mínar kannski vægari heldur en kannski margir höfðu vonast til, en það verður að koma í ljós. Já, og ríkisstjórnin ætlar að fjalla minnisblaðið á fundi sínum í fyrramálið. Sóttvarnalæknir sagði í dag að já, við varum ekki alveg búin að ná utan þessa þriðju bylgju og það mikilvægur fótboltaleikur í kvöld. Víðir, hafið þið áhyggjur af hópamyndum í tengslum við hann? Já, við höfum bara svona almennt áhyggjur af hópamyndun og núna kannski sérstaklega þegar við finnum það að fólk er svolítið létt með fréttirnar og sjá það faraldurinn svona einhvað aðeins á niðurleið. Þá er auðvitað hætt að við gleymum okkur og förum að safnast of mörg saman. Það er ennþá þetta með 10 manns er hámarkið það sem megum vera saman og við þurfum að passa okkur að lenda ekki einhverjum vandræðum að næstu dögum, að gleyma okkur aðeins í þeim létti sem að er hjá okkur núna. Nú fór Landspítalinn af neyðarstigi á hættustig í dag. Hvenær reikniði með að lækka viðbúnaðarstig almannavarna? Það er ekki alvarlega tímabært. Það að spítalarnir bæði Landspítalinn og sjúkrahús á Akureyri séu á hættustigi er alvarlegt mál og það þýðir að staðan er erfið þó hún sé ekki eins alvarleg eins og hún var kannski fyrir nokkrum dögum síðan. En við þurfum að bíða og sjá einhver tíma og ætlum að endurskoða þetta kannski þegar líður nær mánaðamótum. En þetta skiptir auðvitað margar stofnanir og fyrirtæki máli? Gríðarlegur kostnaður fyrir mjög marga að fylgja þessu, það sem er miklar hólfaskiptingar og ýmislegt sem að tengist þessu sem hefur áhrif á það er alveg rétt. Rétt í lokin, hversu mikilvægt er það fyrir þjóðina að vinna þennan fótboltaleik í kvöld? Ég held að það sé bara mjög mikilvægt, að svo mörgu leiti, en það sem að kannski maður vonar er að við sjáum
á vellinum er það að allir leikmennir og allir sem koma að þessu leggja sig 100% fram, skilja allt eftir og við getum gengið frá þessu stolt að þeir hafi gert allt sem þeir gátu. En ég hef trú að við vinnum en að leika 1-0. Kæra þakkir fyrir þetta Víðir og það eru fleiri spenntir fyrir þessum leik en mis vongóðir þó. Pabbi landsliðs fyrirliðans, já, hann var ekki mjög bjartsýnn. Gunnar, hvernig líður föður landsliðs fyrirliðans svona rétt fyrir stórleik? Mér líður ágætlega en ég hef kannski aðeins vonda tilfinningu fyrir núna en það getur bara verið allt í lagi líka. Nú, hvernig vonda? Ég veit það ekki. Ég hef oft geta giskað allt til rétt. Hann enda 2-1 sko. Fyrir okkur? Fyrir okkur, já. Ég, það líka óskekja. Ég heyri það að þú ert ekki alveg samfærður. Nei, ég ekki alveg samfærður en ef þau spila bara eins og þau geta þá vinna þær ennur leik. Ertu órólegur fyrir leikið svona yfirleitt á þessa daga eða hvernig? Já, alltaf. Mér alveg sama liggur við sko þó að maður haldið með mannstir sko. Mér alveg sama þó að þeir tapi. Þannig sé að mér líður illa ef að sinni mínu tapa. Ertu búin að heyra eitthvað í Aroni? Nei, ekkert. Ég læt hann í friði. Hvernig heldur hún líðið sjálfum? Hún líður ágætlega. En við vinnum þetta 2-1, segirðu? Óskekja. Við vonum það allavega. En í dag var 8. skóladagur sem 10 til 16 ára börn þurftu að vera með grími í skólanum. Það er óþægilegt, segja þau. Eina frelsi barna í 5. til 10. bekk þessa dagana er í frímínútunum því þar getur þau verið grímulaus haldið við fjarlægðinni. Þau tóku hálkunni fagnandi í Álftamýrarskóla í morgun því þá var hægt að renna sér. Grímurnar taka við þegar inn er komið. Þetta er gengið ótrúlega vel og allir einhvern veginn lasta á eitt og hérna bara láti þetta ganga, bæði nemendur og starfsfólk. Álftamýrarskóli nú skipti 7 sóttvarnasvæði og full kennsla er hjá öllum árgöngum nema úlingadeildin fær ekki valfögin. Fyrir mig fáið sæti, þú mátt setja grímur á þig. Hvernig að vera með grímu í skólatímanum? Óþægilegt. Hlýðið öll? Já. Þú ert aldrei að svindla? Nei. Stundum er það rosa óþægilegt. Af hverju er það óþægilegt? Því að það er erfitt að anda. Verður þú þyrst? Já, stundum. Hvað gerir þú þá? Ég fæ mér stundum að drekka og setja síðan grímin aftur á. Hvenær heldur það að þið hættið að vera með grímur í skólanskdófinni? Vonandi 17. nóvember, en ég veit ekki. Og svo er líka verið að læra kvikmyndir í 7. bekk. Hvernig fannst þig kolkrabba myndir? Góð. Ok, hversu margir með eina stjörnu, má sjá. Hversu margir með tvær? Hversu margir með þrjár? Núna eru notaðir 9 inngangar í Álftamýrarskóla en vanalega eru þeir 4. Þetta er eins og skólinn hafi verið hannaðar fyrir faraldurinn. Já, svolítið þannig. Allavega einhverjar hamfarir. En það verður gaman að fá að hitta samstarfsfólkið aftur, segir Hanna. Og eflaust geta margir, ungir og aldnir tekið undir það. Og í Kastljósi kvöldsins þá ræðir Einar Þorsteinsson við Ingi Leif Jónsdóttur, prófessor, þróun bóluefna gegn veirunni. Utanríkisráðherra Rússlands segir fulla ástæði til að ætla að eitrað hafi verið fyrir Alexei Navalny í Þýskalandi eða á leiðinni þangað. Þetta kom fram í máli ráðherrans á blaðamannafundi í dag. Navalny, sem jafnan er álitinn helsti andstæðingur rússneskra stjórnvalda, veiktist hastarlega innanlandsflugi í Rússlandi í ágúst. Fyrst lá hann meðvitundarlaus á spítali Rússlandi en var svo fluttur á spítala í Þýskalandi. Samkvæmt rannsóknum í Frakklandi og Svíþjóð var honum byrla taugaeitrið nógu í sjokk. Spjót margra hafa beinst að stjórnvöldum í Rússlandi og hefur Evrópusambandið beitt nokkra rússneska embættismenn refsiaðgerðum. У нас есть основания полагать, что все, что с ним произошло с точки зрения проникновения боевых отравляющих веществ в его организм, могло произойти в Германии или в самолете, куда его погрузили и повезли в клинику Шарите. Landbúnaðarráðherra Danmerkur leggur til að nokkrum tugum þúsunda minka verði þynnt. Yfirvöld fyrirskipuðu án þess að hafa lagaheimild að aflífa skyldi alla minka í landinu. Minkabændur eru æfir út í ríkisstjórnina. Smit greindust á 200 minkabúum í október og var þá fyrirskipað að aflífa skyldi alla minka þar. Forsætisráðherrann tilkynnti svo fyrri mánuðunum að öllum minkum í landinu, 15 milljónum talsins, skyldi lóað því veiran hefði stökkbreyst og gæti borist í menn.
Afleiðingarnar gætu orðið þær að bóluefni virkaði ekki gegn COVID-19. Síðustu helgi viðurkenndi landbúnaðarráðherrann að ekki hefði verið lagaheimild til að fyrirskipa að öllum minkunum yrði lóað. Margir höfðu þegar aflífað sína minka þegar upplýst var þetta og vilja nú fá bætur. Það sitter en flokk voksne mennesker derovre og skal ta en beslutning. Og der ikke en der stiller kritisk spørgsmål til. Jamen det en katastrofe. Simpelthen en katastrofe. Talið líklegt að lagabreyting verði gerð á næstunni vegna stöðunar. Landbúnaðarráðherra lagði til í dag að 56.000 dýrum yrði þyrmt svo að danski stofnin myndi ekki þurrkast út. Det har regeringen så forespurgt sundhedsmyndighederne om, og her er det kommet frem at det er muligt at lave en meget, meget begrænset gruppe af avlsdyr leve under meget isolerede forhold og biologisk rigtigt og alt det her, så man selvfølgelig undgår at der er coronasmitte. Þær tillögur leggjast ekki vel í minkabændu. Við viljum taka 8-10 år og koma upp í normal produktion, så jeg anser det for at være et vildskud i forhold til at på alle mulige måder beklagelig for den situation, som min kollega og jeg står i, hvor vi er ved at løse en opgave med at slå et helt livsværk ned. Og við þetta má bæta að danskir vísindamenn greindu frá því í dag að góðar horfur væru á að bóluefni sem þeir eru að þróa gegn COVID-19 virki einnig gegn stökkbreytta afbrigðin sem greinst hefur í minkum. Það kom til að hvassra orðaskipta á Alþingi í dag milli formanna Sjálfstæðisflokks og Viðreisnar afstöðu til hertra laga þungunarrof í Póllandi. Formaður Sjálfstæðisflokksins sakaði formann Viðreisnar ömurlega tilraun til að tengja Sjálfstæðisflokkinn við hneykslismál í Evrópu. Rósa Björk Brynjólfsdóttir, þingmaður utan flokka, mælti fyrir tillögu sinni og 18 annarra þingmanna að fela heilbrigðisráðherra að tryggja það að einstaklingar sem hingað ferðist til að gangast undir þungunarrof fái viðeigandi heilbrigðisþjónustu. Aðgengi að þungunarrofi sé ekki jafnt innan EES-svæðisins, til dæmis á Möltu, og nýlega voru lög þungunarrof hert verulega í Póllandi. Viðkomandi þurfa að geta framvísað evrópskra sjúkratryggingakortinu. Réttarstaða kvenna í Póllandi kom til tals á Alþingi fyrir í dag þegar formaður Viðreisnar spurði fjármálaráðherra hvort hann deildi áhyggjum forsætisráðherra með stöðu kvenna þar. Ríkisstjórnarflokkurinn í Póllandi lög og réttlæti sem reyndar systurflokkur Sjálfstæðisflokksins í ACR, það flokk íhaldsflokka í Evrópu sem hafa það meðal annars að tortryggja allt Evrópusamstarf, það hefur lengi haft á stefnuskrá sinni að þrengja enn að rétti kvenna til þungunarrofs. Ég geri mér vissulega grein fyrir því að þetta mál viðkvæmt innan Sjálfstæðisflokksins. Og þar vitnar Þorgerður í það að nokkrir þingmenn Sjálfstæðisflokks studdu ekki frumvarp heilbrigðisráðherra þungunarrof í fyrra. Fjármálaráðherra brást hart við. Því líkur þvættingur. Því líkur málflutningur. Þeir algjörlega með ólíkindum að hlusta á þetta. Einhver ömurlegasta tilraun sem ég hef bara hlustað á lengi til þess að tengja Sjálfstæðisflokkinn við eitthvað hneykslismál út í Evrópu. Má ég bara biðja að þetta sé aðeins á hærra plani hér? Mikil eftirspurn eftir gæludýrum þessa dagana. Dýralæknir hvetur fólk til að láta ekki hvatvísi ráða, heldur hugsa málið vandlega áður en það ræðist í slíka skuldbindingu. Það í nógu að snúast á dýraspítalanum í Garðabæ. Tíkin Stella nýbúin í bráðakeisara og tveir glænýir hvolpar komnir í hitakassa. Ég finna bara lykt. Ég heyri ekki og sjá ekki. Þannig að það sé færið á spenana. Hvers vegna ertu með hund? Bara ég gaman að þessu. Ég búin að vera með hunda í gegnum tíðina og bara, já. Mér finnst þetta bara rosalega mikið félagskapur og yndi að vera með hunda. Litlu hvolparnir tveir verða seldir. Mikil eftirspurn eftir gæludýrum og hefur hún aukist til mun eftir að faraldurinn skall á. Já, það er mikið að gera hjá öllum dýralæknum held ég bara á Íslandi. Já, takk. Fólk eru að koma með hvolpa og kettlinga og fólk eru að hringja og spurja hvar hægt er að fá hunda eða kettlinga eða hvolpa. Og flesti staðir það sem áður hefur verið hægt að finna dýr sem tiltölu auðveldlega, svo Facebook eða Katthold, dýrahjálp, þar er ekki neitt að sækja lengur. Hanna segir mikilvægt að hugsa dæmi til enda. Það er náttúrulega mikil ábyrgð að taka þessi dýr og við getum ekki bara að hugsa hvað við fáum frá þeim, heldur hvað við getum fært þeim. Það þarf að alaða, halda því félagskap og hreyfa það. Gjössu vel. Já. Bæði tímaskuldbindingar og fjárhags
skuldbindingar af því að þetta er ekki það er ekki ódýrt að eiga dýr í dag. Sestu. Nei, sestu. Sestu. Já, góður. Og þá að veðri. Það gengur í norðan 13 til 20 metra á sekundu á Vestfjörðum í nótt með slyddu eða snjókomu en hægari austlæg átt annars staðar og léttir smám saman til sunnanlands á morgun. En það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur. Hún fer yfir veðurhorfurnar strax að loknum íþróttum og þar það Einar Örn Jónsson sem sér íþrótti kvöldsins. Nú aðeins nokkrar mínútur í stóru stundina hjá karlalandsliðinu í fótbolta. Ísland mætir Ungverjalandi í kvöld í hreinum úrslitaleikum laust sæti á EM næsta sumar. 21 árs landslið karla líka í baráttum að komast á EM. Liðið tók á móti Ítalíu í dag. Og kvennalandslið Íslands í körfubolta spilaði við Slóvena í dag. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Forstöðumaðurinn í Arnarholti sagði að mikill sori hefði átt sér stað á heimilinu í bréfi sem hann sendi Borgarspítalanum árið 1984. Hann sagði að ósómin væri varin ofan frá og gagnrýndi nefndina sem komst að þeirri niðurstöðu að ekkert þyrfti að gera í Arnarholti. Þróun faraldursins í hagstaða átt að því fram kemur í nýju spálíkani. Smitstuðull vel undir einum. Ekkert má þó út af bregða, segir forsvarsmaður líkansins. 11 ára nemendur í Álftamýrarskóla eru sammála að óþægilegt sé að vera með grímu í kennslustundum. Þau vona að þau megi að hætta því 17. nóvember. Formaður Sjálfstæðisflokksins sakaði formann Viðreisnar á Alþingi í dag ömurlega tilraun til að tengja Sjálfstæðisflokkinn við hneykslismál í Evrópu sem varðaði réttindi pólskra kvenna til þungunarrofs. Pabbi landsliðsfyrirliðans í fótbolta segist ekki hafa góða tilfinningu fyrir leiknum gegn Ungverjum í kvöld. Hann ætlar samt að spá okkur sigri, kannski af því hann þolir ekki að sjá son sinn tapa. Og það vonum við nú líka að við vinnum í kvöld, en þessum fréttatíma lokið og það komið á íþróttum veðri. Og svo það Kastljós, næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í kvöld. Moldvarpan heimildamynd í tveimur hlutum danskan kokk sem vilti á sér heimildir sem vopnasölu og eiturlyfjabraskari í Norður-Kóreu, seinni hluti. Njósnir í Berlín, CIA leyniþjónustumaðurinn Daniel Miller fær það verkefni að lauma sér inn í hóp öfga hægri sinna til að stöðva mögulega hryðjuverka árás. Lögregluvaktin spennuþáttaröð líf og störf lögreglumanna í Chicago. Stígðu inn í söguna með Storytel Reader lesbrettinu. Lestu eða hlustaðu eins og þér hentar í hvaða birtu sem.